Kulu wina nayenso odziwa kuluka mawu anakamba zokhuzana ndi kudusa kwa masiku, kudusa kwa miyezi ndi kutha kwa zaka mmene zikuchitikira. Ananena mchiruya kunena kuti inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, kuti ndithu ife anthu timakhala tikusangalala masiku akamadusa, kuti andakwaniza chaka ndakwanisa zaka ziwiri nkumasangalala. Wa kullu yawmin madha yudni min al ajali, akuti tsiku lina lilonse chimene tingadziwe nchonena kuti tsiku lina lilonse limene ladusa limatiyandikitsa tu ifeyo ku ajali, ku nthawi yokhazikika, ku nthawi yoyikika imene Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala anamulembera munthu wina aliyense kuti adzakhala pano pa dziko lapansi. Fa'mal li nafsika qabla al-maut mujtahidan, choncho munthu ngati Islamu uyenera kugwira ntchito yodzigwirira iwe wekha kuti ikakuthandize kwa Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala imfa isanakudzere, imfa isanafike, ukhale munthu wolimbikira pogwira ntchito zosiyanasiyana zomusangalatsa Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa inna ar-ribha wal khusrana fil amal, ndithu zinthu zonse ziwiri, kupambana kapena kuluza kwa munthu tikunena atu pano pa dziko lapansi komanso tsiku lomaliza ku akhira, zagona pa ntchito imene munthu angagwire. Pamene Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala watipatsa inu ndi ine mpata ndikufika chaka chimenechi, chaka chatsopano, tikunena atu chaka chathu ife Asilamu, tiyeni timuyamike Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala, tiyeni timuonese Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala kuti ndithu ife tikumuyamika, kumthokoza ndi kumtamanda Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala. Zimene zingaoneke bwanji kudzera mu ntchito zimene ifeyo tingagwire, tikunena atu ntchito zabwino. Nuh alayhi salam akuti ndithu tsiku lina anafunsidwa funso ndi anthu amene analipo anthawi imeneyo. Suila anha atwalu nnasi umran, kuti anafunsidwa anha tikunena to za dziko lapansi ad-dunya, munthu amene anakhala zaka zochuluka pano pa dziko lapansi. Mmene tikudziwira kuti Nuh alayhi salam ndithu anakhala pano pa dziko lapansi zaka zambirimbiri zoposa 1000. Ndiye anamfunsa anthu amene anamuona kuti Nuh, Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala anamudalitsa Nowa ndi kukhala zaka zochuluka chonchi. Anthu anamfikira ndi kumfunsa funso kunena kuti kaifa wajadta dunya, kuti kodi iwe Nowa pa zaka zochuluka zimene Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala wakupasa kukhala pano pa dziko lapansi, kodi dziko lapansi waliona bwanji? Tatilongosolera ife experience yako ya dziko lapansi, ungalilongosole motani? Nowa kapena kuti Nuh alayhi salam anayankha kunena kuti wajadtuha kadarin laha baban, kuti ndithu dziko lapansi ineyo mmene ndalionera zaka zochuluka zimene ndakhalazi ndangoliona ngati mmene imakhalira nyumba imene ili ndi makomo awiri. Dakhaltu min ahadihima wa kharajtu min al-akhar, kuti kungokhala ngati kuti ndalowa pa khomo la nyumba imeneyi kuyenda ndi ukatulukira khomo linalo. Apatu zimene amatanthauza nzonena kuti ngakhale kuti anakhala zaka zochuluka pano pa dziko lapansi, koma ndithu zimangokhala ngati kuti wakhala kanthawi kochepa. Zimene zikutanthauza kuti kwa ife Asilamu amene Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala watidalitsa ndi kutifikisa mu chaka chimenechi chatsopano cha 1440 hijri, tiyeni timuyamike Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala, tiyeni tizitha kukhala pansi ndi kulingalira. Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala mu Qur'an wanena kuti ndithu watiyikira usiku ndi usana ndi cholinga choti tizikhala anthu olingalira komanso kuganizira kuti ndithu zimenezi zikutanthauza kuti umoyo wa pa dziko lino lapansi ndi umoyo wa nthawi yochepa. Tiyenera ndithu kukhala anthu oganizira komanso kukhala anthu olingalira pamene tafika mchaka chimenechi chakatu chatsopano, chimene chikutikumbutsa ife kunena kuti chaka chimenechi pa Chiaraba kunena tu amullah, ndi chaka cha Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala, komanso chaka chimenechi ndi chaka cha Chisilamu, amul islam, komanso amul umma, ndi chaka cha ife Asilamu. Zimenezi zikutanthauza kuti kale Chisilamu chisanabwere, Chisilamu chisanafike, mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama asanapasidwe utumiki, anthu aluya powerengera zaka amangotengera
pa zinthu zimene zachitika pa nthawi imeneyo. Mmene tikudziwira tikamaphunzira kusira kapena kuti mbiri ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tikamanena kuti kodi anabadwa chaka chanji, mwachidule timangonena kuti wulida rasulu sallallahu alaihi wasallama fi amil fil, kuti mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anabadwa mchaka cha njovu, kutanthauza kuti analibe zaka zimene amagwiritsa ntchito powerengezera, amangoona chinthu chimene chachitika chachikulu pa nthawi imeneyo. Zimenezo ngakhale kuno kwathu makolo ndithu amapanga zimenezo zaka asakudziwa bwino kawerengesedwe, amangotha kuona chinthu chachikulu chimene chachitika pa chakacho. Mwina chaka chimenecho kunali zombi zimene zinavuta, nkumanena kuti mwana uyu anabadwa chaka chimene zombi zinavuta kwambiri ndi zina zotero, kapena mwana uyu anabadwa chaka chimene mango anachuluka kwambiri. Koma chimodzimodzinso aluya nawonso amatero, amawerengesera zinthu kapena zaka pochula chinthu chachikulu chimene chachitika pa nthawi imeneyo, mmene amapangira pa chaka cha mtumiki pochula kuti anabadwa mchaka cha njovu, kutanthauza kuti mchaka chimenecho chimene mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anabadwa kunabwera ndithu munthu amene amachedwa kuti Abraha, ndi cholinga choti akagumule Kaaba. Ndiye anakwera, anali ndi njovu yayikulu, choncho chakachi chimadziwika ndi dzina limenelo. Kotero anthu pa Makka anathawa ndithu kuthawira mmapiri, atamfunsa Abdul Muttalib amene amayang'anira malo amene wakuti iwe nchifukwa chani ukuthawa ukuyisiya Kaaba kuti iwonongeke? Anayankha kuti inna lilkaabati rabbun yahmiha, kuti nyumba imeneyi, Kaaba imeneyi ili ndi mulungu mbuye wake amene atayiteteze. Ndiponso tikudziwa zimene zinachitika kuti anthu amenewa otsogozwa ndi Abraha, mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala anawononga, anachita kutsitsa ndithu sura yatunthu imene timayisoma mpaka na tsiku la lero, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kuti kodi sunaone zimene mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala anawapanga anthu amene anabwera ndi njovu kuti akawononge Kaaba. Choncho Chisilamu chisanabwere, aluya amatchula zaka pokamba chinthu chachikulu chimene chinachitika, mmenenso amatchulira amul fath, chaka chimene mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala anawadalitsa Asilamu atasamukira ku Makka ku Madina, kenako anali ndi mphamvu, anabwera ndithu pa Makka ndi ukautenganso mzinda umene wa Makka ndi ukhala m'manja mwawo. Pa Chiarabu amati amul fath, kutanthauza kuti chaka chimene anapanga konka kuugonjetsa ndi kutenga mzinda wa Makka. Ndiye zimenezi zimapitilira ndithu mpaka na pamene mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anabwera kupasidwa utumiki, komanso mpaka na anamwalira zimenezi zikuchitika. Choncho tikudziwa kuti mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama atamwalira, penako kunabwera Abu Bakri analamulira, kenakonso panabwera Umar radiyallahu anhuma nayenso ndikumalamulira. Zaka zimene tikuwerengeserazi al-amul hijri zinayambira nthawi imeneyi imene Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anali pa ulamuliro, anali ndi wali pa Chiarabu kapena kuti governor amene amalamulira mzinda kapena dera lina lake lotchedwa kuti Basra. Ndiye analemba kalata kumulembera Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kunena kuti iwe Umar, iwetu kumatilembera ifeyo makalata otiuza otipasa malamulo osiyanasiyana, koma kuti makalata amenewa akumakhala opanda date, tarehe pa Chiarabu. Ndiye Umar atalandira kalata imene ije chimene nachita akuti istishara sahaba, anawaitanisa masahaba kuwasonkhanisa ndi kupanga istishara, kufunsa maganizo. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ndi amene anatipasa ndithu zitsanzo zabwino pa utsogoleri, anali ndi mphamvu yonse yongopanga decision kuti kalata imene pamene yabwera apa basi ife tiye ntiyambe kuwerengesera zaka zathu pogwiritsa ntchito date yakuti. Koma anawaitana masahaba ndi kukhala pamodzi ndi kukambirana nkhani imeneyi kuti ndithu mukuiona bwanji. Zimene zitu zinachitika mchaka chachitatu, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akulamulira kuwalamulira Asilamu. Mmentanenera kuti Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anawasonkhanisa masahaba ndi kuwafunsa maganizo kuti kodi nkhani imeneyi mukuiona bwanji, ndipo anaperekatu maganizo osiyanasiyana. Ena ananena kuti ife tikuona kuti zingakhale bwino nzoonadi
tiyenera kukhala ndi chaka chathu paja mtumiki anatiuza mu hadithi yake kuti payenera pazikhala kusiyana pakati pa ife asilamu zochitika ndi anthu amene sali achisilamu, pazikhala zinthu zina zosiyana kuti izi ndithu ndi zachisilamu. Ndiye nkhani imeneyi ndi nkhani yabwino, tiyenera kuti tikhale ndi chaka chathu. Ena anapereka maganizo kuti chaka chimenechi titengere bimaulidi rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuchokera pa chaka chimene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabadwa. Maganizo ameneyo anaperekedwa. Komanso ena anapereka maganizo kuti ifeyo chaka chathu cha Chisilamu tiziyambira bibi'thatihi, nthawi olo chaka chimene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapasidwa utumiki. Tikudziwa utumiki mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapasidwa pamene anakwana zaka 40. Ndi pamene ndithu Jibril alaihi salam anayamba kubwera kwa mtumiki ndi kumampasa wahi kapena kuti chivumbuluso. Ena amanena kuti tiyeni chaka chathu tiziyambira pa nkhani imeneyi ya bi'tha, kupasidwa utumiki kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komanso masahaba ena anapereka maganizo kuti chaka chimene cha Islamu chingakhale bwino tiziyambira bihijratihi, pansamuko wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Choncho Umar ibn al-Khattab atamva mawu amenewa ndithu anagwirizana nawo, ndipo anathirira ndemanga yonena kuti alhijratu farraqat baina alhaqqi walbatil. Hijra, msamuko, ndi umene unasiyanisa pakati pa haki choonadi walbatili ndi bodza. Mtumiki ndi masahaba ake atasamuka kuthawa ku Makka kupita ku Madina, ndi pamene choonadi chinaonekera. Chifukwa choti ku Madina anapeza ndithu maansari amene anamteteza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amene anawateteza masahaba, ndipo Chisilamu chinakhazikika. Choncho Umar ananena kuti hijra ndi chinthu chachikulu chimene chinachitisa kuti haki, choonadi komanso ndi bodza zionekere kuti izi ndi zoona, izi ndi zabodza. Komanso anapitirira kunena kuti wal hijratu asasat dawlat al-islam, kuti hijra, msamuko, ndi umenetu unakhazikisa boma la Chisilamu kuchokera kumzinda wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam uja umene umachuka ndi dzina lona kuti al-Madina. Choncho anagwirizana kuti chaka chimene chaka chathu cha Islam chiziyambira pa hijra. Nchifukwa chake tsiku la lero tikunena kuti 1440 hijri, kutanthauza kuti chisamukireni mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Makkah ila al-Madina. Komabe anakambira nanso kuti nanga kumbali ya mwezi tiziyambira ku mwezi wanji. Ena ananena kuti tiziyambira mwezi wa Ramadhani, poona kuti mwezi wa Ramadhani ndi umene Qur'ani yolemekezeka inavumbulusidwa, ndi mwezi ndithu umene nawonso uli ni madaliso. Ena ananena kuti tiziyambira mwezi wa Rabiul Awwal, nawonso ndi mwezi wa madaliso umene mtumiki anabadwa. Koma ena ananena kuti tiziyambira kuwalengesera mwezi wa Muharram. Choncho Umar ibn al-Khattab komanso masahaba anagwirizana kuti ndithu chaka chathu chiziyambira pa mwezi umenewu, mwezi wa Muharram, chifukwa ndi mwezi umene uli wolemekezeka. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an akunena kuti inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardh, kuti Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala miezi imeneyi waichula mu Qur'ani kuti ilipo yokwanira 12. Mmenemo muli miezi 4 imene ili yolemekezeka, akutanthauza miezi ya Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram komanso ndikufika Rajab. Choncho mwachidule anagwirizana kuti tiyeni powerengesera tizitengera tiziyambira mwezi umenewu, mwezi wa Muharram. Choncho abalanzanga olemekezeka, tanenati kuti Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala watidalisatu ife talowa mchaka chatsopano. Tanatu wina aliyense ayenera kukhala pansi ndi kuganizira kuti kodi chaka chatha nanga zaka zimene zadusazi kodi ndi zingati zabwino zimene ine ndapanga zomusangalasa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, nanga zoyipa ndi zingati zimene ndinapanga zomuchimwira Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ngati unali ngula anthu ogwira ntchito zabwino, umuyamike Mulungu, komanso ndi kukhala munthu opitirira kuonjezera mphamvu kugwira ntchito yomusangalasa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ngati mwina unaona kuti ukupeza kuti unali ngula anthu omuchimwira Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, babu tauba maftuh,
khomo la tauba kulapa machimo ndithu ndilotsegula uyenera kulapa machimo kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala kuti ambuye Mulungu ndikhululukireni pamene mwandipasa mpata ndikulowa chaka chimenechi. Tamvani mmene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akulankhulira mu Qur'an mu surati al-Hashr aya namba 18 akunena kuti ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, kuti inu anthu achikhulupiriro, anthu a imani, muopeni Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, komanso akuti munthu wina aliyense paikha azikhala ndikuona ma qaddamat lighad, kuti kodi ndi chiyani chimene ineyo ndasogoza choti chikandithandize mawa atupa ayayi ikutanthauza tsiku lomaliza lokayima pamaso pa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, podziwa kuti Mulungu ndi wodziwa china chilichonse chimene munthu angapange. Choncho tiye tidziwe kuti kale nthawi ya mtumiki, komanso mtumiki atachoka ku Madina ngakhalenso ku Makka, anthu ndithu anali akulimbikira pa ibada kumpembedza Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Akuti munthu akamadusa amamva ndithu m'manyumba a mumzinda umenewo mawu amene amasonyeza kuti kusoma Qur'an kumkumbukira Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, amadzuka ndithu usiku ndi kumapanga ibada. Ifenso tiyeni ndithu tigwiritse ntchito mpata umene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala watipasa polimbikira ibada ndi mapemphero osiyanasiyana. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam analankhula mu hadithi yake nina kuti idha madha thuluthan min al-layli, akuti 1/3 ya usiku ikadusa, tajalla Allahu ala ibadihi, Mulungu mmene timadziwira mu mahadisi osiyanasiyana amatsika kubwera ndithu mtambo wa dziko lapansi, ndipo amanena kuti hal min sa'ilin fa u'tiya, kodi pali amene akufuna kupempha ndimpatse, hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, nanga pali amene akufuna kupanga istighfar kulapa machimo kupempha chikhululuko ndimkhululukire, hal min taibin fa atuba lahu, kodi pali amene akufuna tauba kulapa machimo ake ine ndimkhululukire. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala amapanga zimene siku ndi siku, kutanthauza kuti pamene talowa mu chaka chino chatsopano tiyeni tigwiritse ntchito mpata umenewu pompempha Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala zinthu zosiyanasiyana. Komanso tidziwe kuti tikamakamba za chaka cha nyuwani ku Chisilamu tilibe mwambo weniweni oti mwina kusangalala kapena kutani zofunika ndi munthu kuziganizira, sizili ngati mwina anthu ena amipingo ina amapangira. Ife zimene tingakumbusane tikalowa chaka cha nyuwani nchonena kuti tizikumbukira kuti Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala watipangira chisomo, watikondera ndi cholinga choti aone kuti kodi ndi ntchito yanji yabwino imene ifeyo tingagwire yomusangalasa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, yoti ikatithandize ifeyo pa tsiku lomaliza. Tsiku ndithu limene munthu ndi ntchito yokha yabwino imene ingakamthandize, mmene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akulankhulira mu surati al-Kahfi, wakamba ndithu kumuuza mtumiki kuti auze anthu za chitsanzo cha dziko lapansi, akuti chili ngati madzi amene Mulungu amatsitsa kutanthauza mvula, amakasakirana ndi mimera, zinthu zosiyanasiyana pa dziko lino lapansi, kenako kumayenda ndi zinyalala kumapita madzacha. Akufuna kutanthauza kuti dziko lapansi si dziko loti ifeyo tikhale okhazikika nkuyiwala kuti tili pa ulendo. Wal baqiyatu salihat khairun inda rabbik, akuti koma zintchito zabwino zotsalira, kutanthauza kuti tikamwalira zintchito zabwino zimene tagwira ndi zimene zingakatithandize kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, ndi zimene zingatipase ife chiyembekezo chabwino kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala kuti ndithu akatilandira pa ntchito zimene ifeyo timagwira. Mulungu mtumiki Muhammad sallallahu anatiuza kuti tiyenera ndithu kumakhala anthu ofulumira pogwiratu zintchito zabwino. Badiru bil a'mali, kuti muyenera kupanga machawi pogwira zintchito zabwino, podziwa kuti kuli mafitina osiyanasiyana amene ndithu angadze masiku ano, kuli mafitina ndi mayesero osiyanasiyana amene ifeyo atipeza. Tiyenera kukhala anthu ndithu omkumbukira Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Timalize ndi hadithi ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamene anatilimbikisa ife pamene tikunena utalowa chaka chatsopano pali zinthu zambiri zofunika kuchita, koma chachikulu ndi kulimbikira nkhani ya ibada, mapemphero, nkhani ya swala, kuonesesa kuti ukuswali ndithu pa jamaa. Mu hadithi imene tikuipeza m'buku la Muslim imene akutipasira Abu Huraira radhiyallahu anhu, mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anena kuti law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i wa fi as-saff al-awwal, anthu akanakhala kuti akudziwa zimene zili mu adhana
komanso zimene zili muswafa yoyambirira kuchiyawo timati swafa ja Abubakar nzira woyambirirawo uli ndithu ndi zinthu zabwino masahaba amamenyanira kuti akhale swafa imeneyi ndakuti anthu akanadziwa zimene zili mu adhana komanso ndi swafa yoyambirira thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu ndipo sanapeze kuti kodi tingapeze bwanji aliyense afuna apanga adhana tingampeze bwanji woti apanga adhana imeneyi ndiye sanapeze njira kupatula yoti apanga mayele zijama trafo draw mwina kulemba mayina anthu 10 amene afuna apanga adhana ndiye atole akuti akanapanga zimenezi mtumiki amationesa kufunika kwa adhana komanso kufunika kwa safa yoyambirira chifukwa safa imeneyi amene amaipeza ndi anthu amene abwera mwachangu ku mzikiti walau ya'lamu ma fi tahjiri lastabaqu ilayhi akanadziwa anthu anga umma wanga ubwino umene uli mukulawirira kupita mwachangu ku mzikiti lastabaqu alayhi bweza akupanga mpikisano kuti atsiku la lero juma ya lero asiri ya lero ine ndikakhale number 1 ofika mu mzikiti umenewo walau ya'lamuna ma fi al-atamati was-subh la atawha walau habwan akuti akanadziwa umma wanga ukanadziwa ubwino umene uli muswala ya Isha komanso ubwino uli muswala ya subuh akuti ndithu umma wanga bwezi ukubwera kuswala imeneyo mwina kupezeka kuti ukudwala tsiku limenelo koma ndithu akuti bweza akuzikoka wala habwan ngakhale chokwawa kuti mpaka napita ku mzikiti swala sawaduse choncho pamene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala watidalisa ndikufika chaka chino chatsopano tiye tilimbikire ibada tikhale anthu osinthika timuonese Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala tikuti tikumuyamika pa chisomo chimene ifeyo watichitira izi zimene tinafuna kugawana ndi kukumbusana pa tsiku la lero hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh